He wāhanga hou tō Te Karere i ēnei toenga rā i mua i te kōwhiringa matua a tērā mutunga wiki. Kua rere te reo pōhiri ki ngā māngai reo Māori o tēnā rōpū tōrangapū, o tēnā rōpū tōrangapū kia whakaopeti mai ki tō tātou pae kōrero. Nā, hei huataki ake i ngā kōrero ki te taiwhanga nei kua piri mai te kaiwhakataetae i te tūru o Te Waiariki mā te Pāti Māori, A Rāwiri Waititi, kei te tungāne, tēnā koe. Tēnā koe, Orini, kia ora tātou. Pātai tuatahi ki a koe, kotahi paihēneti noa iho e ai ki te rangahau a Pōti Colmer Brunton a Te Reo Tātaki, 100 noa iho te kohinga pōti, te tautoko a te hunga pōti i te Pāti Māori. Ō whakaaro? Ā, kare a mātou mō te māharahara mō tērā, ko te, ko te mea e whai nei mātou ko te pōti mō te kaitono. Ā, mehemea ka, ka pōti koutou mō te tai, ā, mō te kaitono e hika mā, ā, ka tarea ana hoki te uru atu te Pāti Māori ki rō Pāremata. Kare tarea mā te te uru atu mā te, mā te pāti, ā, pōti pāti nei, engari ko tā te Pāti Māori i tēnei wā, me pōti mō te kaitono. Mō te kaitono, ka pai, ka pai. Ā, te, tēnā whakarāpopoto mai i ngā take matua e toru a te Pāti Māori i tēnei kōwhiringa tau. Well, he maha, engari ko te mea nui, ko te whakatinanatanga o tō tātou mana motuhake ki rō Pāremata. Kua kōrero mai wētahi o nā mea kei roto i Reipa, kāre, kāre tō tātou mana motuhake i Pōneke. Tika tonu ēnā, tērā kōrero, engari ko tā te Pāti Māori hei haere whaka, hei ringaringa me ngā waewae mō tō tātou mana motuhake i roto i te kāwanatanga tuatahi. Kia rongo rātou i te kaikiri o ngā policies katoa kua puta mai i a rātou i roto i ngā tau maha, e kore rawa mātou e tū mō tērā āhuatanga. Nō reira, ko te mea nui, kei te kawe i tō tātou mana motuhake ki rō Pāremata i roto i ngā tūāhuatanga me ngā tari katoa o te kāwanatanga. Kapi katoa ana ngā, ngā kaupapa here ērā mea katoa ā-ture. Kapi katoa ngā mea katoa, ā. Ka pai. Tuatahi, mana motuhake, tuarua, tuatoru? Tua, tuarua ko te, tō tātou procurement, ā, te whānau, whānau first policy, koina hoki me kapohia tētahi paihēneti, ko te 25 paihēneti o ngā moni katoa kei roto i te tari kāwanatanga, Kia tau ki ngā, ki a Māori. Mā reira ka kite i te oranga o tō tātou iwi. Ka toru. Ka toru, ko ā tātou tamariki mokopuna. Kei roto i te ture e tāhaingia i ō tātou tamariki mokopuna. Nō reira, ko tā te Pāti Māori, ka whakahokia mai ō tātou tamariki mokopuna ki te wā kāinga, ki ō rātou whakapapa, ki ō rātou whānau. Tēnā koe. Ki te eke koe ki te whare miere, ki, ki Pāremata, he aha te mahi tuatahi ka whāia e koe ki tōna mutunga? Ko te, te tahuri i te electoral law. Nō te mea kei rei, kei roto i te electoral law, he, kei kaikiri tērā te, te electoral law, nō te mea kua tau tātou ki te whitu tūru, nē? Nā, nā te mōhio, ā, ā, 50 paihēneti o tā, ngai tātou kei runga i te rārangi Māori, 50 paihēneti, pai, pa, paihēneti kei runga i te rārangi Pākehā. Ki te whakarērea atu tātou i te pā, i te rārangi Pākehā, ā, Ka nui ake te ngā tūru Māori, mai i te whitu, ā, ki te 14, 15 pea. Nō reira, mā reira ka kitea, ka tare anō ki tātou, ka rongo koe i te reo o te Māori ki rō Pāremata. Koira tētahi mea tuatahi. Ka whakamanatia e te Pāti Māori tērā hei ture, arā, mehemea he toto Māori ōu, ka noho koe ki te rārangi Māori i te tīmatanga? Āe, me noho. Ko te mea, ko te nuinga o te, i te tīmatanga o tēnei tūāhuatanga, I taupoki katoa wā tātou tāngata ki runga i te general roll, ā, ka, ka, mā, mā, mā te Māori anō hoki whakaaro kia haere ki runga i te, i te rārangi Māori. Me tahuri tēnā whakaaro, nō te mea ko kā, ko, ko Pākehā tērā e kaikiri nei i a tātou. Me peke ki runga i ngā, i te rārangi Māori, ā, ā tōna wā, mēnā kei te pīrangi koe te, te heke, me heke, engari, me whakapaua ko ngā tūru Māori nui ake, ā, ki tā te, te Māori, nama ki roto o Aotearoa. Tēnā koe. 11 noa iho ngā rā e toe ana ki te kōwhiringa matua. Nā, he aha te take me pōti te iwi Māori mō te Pāti Māori, ka tahi, ka rua, mō tētahi o ngā kaitono o te Pāti Māori? Well, tuatahi, me pōti mō te Pāti Māori nō te mea ko te Pāti Māori anake te reo tūturu motuhake o tō tātou iwi Māori. Kāre te Pākehā e tohutohu ki a mātou me pēhea rā te kōrero, me, me kōrero pēnei, me kōrero pērā. Ko tā te Māori e kōrero mō tōna mana motuhake me ngā tikanga kei a ia. Ā, mō te tangata nei e tū nei, wā, he tangata reo Māori tēnei. Ka rongo koe i ngā kōrero a te, a te mema i te, ināia tonu nei, kāre tare te whakawhitiwhiti kōrero ki tō rātou, tō tātou reo Māori. Nō reira, mēnā kei te tū koe i roto i ngā tūru Māori, me reo Māori tō tātou, kia rongo ai tātou i te wairua me te ngākau o te iwi Māori e ngunguru nei. Tēnā rawa atu koe i ēnā kōrero. Pai te whakawhitiwhiti kōrero me te hāpaki i tō roro i tēnei ahiahi, hoi anō e mihi kau ana ki a koe e te rangatira. Kururaki ki a koe, otirā ki a koutou. Ki a tātou.